Ԥхынҷкәын 11 рзы Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет ахыбраҿы имҩаԥган еицырдыруа аԥсуа рккаҩы Андреи Максим-иԥа Ҷоҷуа диижьҭеи 150 шықәса аҵра иазку аҭҵаарадырратә конференциа. Аҵарауаҩ игәалашәара иазкыз аконференциа еиҿыркааит Аԥсуа ҭҵааратә институти Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университети еилахәны. Аконференциаҿы иарбан ажәахәқәа хәба. Андреи Ҷоҷуа абиԥарақәа еимаз ду арккаҩы, абас ахьӡын афилологиатә ҭҵаарадыррақәа ркандидат, адоцент, Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҭҵаарадырратә институт адиректор Арда Ашәба аконференциа иазикыз ажәахә. Максим-иԥа Ҷоҷуа далиааит иуадаҩыз аамҭа. Ҳажәлар шҳәыԥгаз ихарҵәаны амшын ианхырҵоз, рқәыԥсычҳабжь анеиқәымтәоз, ҵарала ианӷарыз, шәҟәыла рҿахәы макьана ианырзымҳәоз аамҭа. Диит доуҳала ицқьаз, збызшәеи заԥсуареи ирыхӡыӡаан изыхьчоз, иныҟәызгоз аԥсуа нхаҩ ҭаацәараҿы 1869 шықәсазы Аӡҩыбжьа ақыҭа. Ҳара аԥсуаа ҳҭоурых уанаԥшылар, иаҳхаҳгахьоу, шаҟантә аԥсреи аӡреи ҳахыԥахьоу уазхәыцыр, иџьоушьоит. Иахьа уажәраанӡа ажәлар дуқәа ҳрылымҵкәа, ҳҿахәы ҳҳәаратәы ҳхаҿы ааҳарԥшыр ҳахьыҟоу. Ҵхагәазы, ҵа змаӡам ажәҩан еилаарцыруа иаҵаԥсоу аеҵәақәа шаҳаҭра руеит урҭ идырлашо, зымаҵ руа ажәҩан шыҟоу. Ула аарҟәымгаӡакәа урыхәаԥшуа уалагар, иубарҭоуп урҭ рхыԥхьаӡараҿы ишыҟоу ашара адәы ишықәлоу уазҳәо. Ашара адәы ианықәлалакгьы рҭыԥ рыԥсахӡом, иахьыҟац иҟоуп, аха рҽыларыӡырҩуеит. Ҳара аԥсуаа ҳаԥсҭазаара ҳанаԥнашәо, ҳара аԥсуаа ҳаԥсҭазаара ҳанаԥнашәо, ҳанкыднаҟьо, ианҳақәымчуа, ҳарызкыдаха амаҳәа ҳанагәжәажәо, ирыӡны шьха алашьцара иалыҷҷо аеҵәақәа реиԥш, ҳажәлар ирылиаауан аԥеиԥш мҩалашахь иӡырызгоз, рразҟы зчаԥоз аҵеицәа. Ус иҟан наскьа, ус иҟан ааигәа. Ҳажәлар рдоуҳа кәиц рыхшара рықәа иҭашәо. Урҭ 1900 шықәса анҵәамҭазы ҳдоуҳатә хәышҭаараҿы амца ҿымцәаакәа еиқәызҵаз, еихазҳаз Дырмит Гәлиа, Андреи Ҷоҷуа, Дырмит Маан, Николаи Ладариа, Симон Басариа, Самсон Ҷанба, Пиотр Ҷараиа, Платон Шьакрыл, Симон Ашәхәаҵаа уҳәа аӡәырҩы еиҵәаџьаа реиԥш еивагылан ҳажәлар рԥеиԥшымҩа ылырхит, еихарҳаит. Урҭ зегьы рышьҭра нрыжьит, доуҳала ашәыр зҿало ақәаҵа ҟарҵеит. Иахьа 150 шықәса хыҵра азгәаҳҭо арҵаҩы, арккаҩы Андреи Максим-иԥа Ҷоҷуа иԥсҭазаареи ирҿиаратә мҩеи унагәылан иҭуҵаауа уалагар, иџьоушьаша рацәаӡоуп. Усҟантәи аамҭа иунамҭоз, узчаҳауаз иалганы Аԥсны ашколқәа милаҭ школқәаны рыҟаҵара, урҭ рҿы аҵара зларҵаша арҵага шәҟәқәа реиқәыршәара, ақыҭанхамҩатә культура ашьҭыхра, акыр иуадаҩыз аԥсуа нбан рҿыцра, аҭҵаарадырратә усхыр ашьҭаҵара уҳәа шаҟа уск дрылахәыз, ӡбатәыс, шьақәыргылатәыс иаԥхьа иқәиргылоз, аамҭа даԥыҩлан иҟаиҵоз, анарха змаз, ҳара ҳҟынӡа иааӡаз иџьабаа иалҵны ихырҳагахан иахьа иҳамоу акырӡа ирацәоуп. Андреи Ҷоҷуа раԥхьаӡатәи аметодистцәа ируаӡәку, ари атемала ажәахә ҟаиҵеит Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет алагарҭатә ҵара апедагогикеи аметодикеи ркафедра аиҳабы Алықьса Касланӡиа. Аметодика Урыстәылагьы аҳәаанырцәтәи атәылақәа рҟынгьы ицәырҵит ҳәа иԥхьаӡоуп, 16-тәи ашәышықәса азыҳәан. Уи усҟан ицәырҵыз анбантәи ахшаларатә метод захьӡыз рхы иадырхәон 16 инаркны 19-тәи ашәышықәса рҟынӡа. Абра иара уадаҩракгьы аман усҟантәи аамҭа азыҳәан. Усҟан иахьатәи анбанқәа иаадыруа даҽа хьыӡқәак рыман, уи аҿар рзыҳәан ауп изысҳәо, иаҳҳәап, А аз ахьӡын, Б буки ахьӡын, В веди ахьӡын, Г глаголи ахьӡын, Е ежи ахьӡын. Абри аҩыза аҭагылазаашьа ыҟан убысҟан. 19-тәи ашәышықәса 40-тәи ашықәсқәа рзы ицәырҵит аметодика аҟны ашьҭыбжь аналитикатә метод захьӡыз. Убри анаҩс ицәырҵит ашьҭыбжь асинтетикатә метод захьӡыз. 20-тәи ашәышықәса азыҳәан Америка ицәырҵит ажәа наӡақәа рметод захьӡыз. Аха ареволиуциа ҟалеит методика ҳәа иԥхьаӡоуп, 19-тәи ашәышықәса аҩбатәи ашықәс азын, 1864 шықәса азыҳәан, Константин Дмитри-иԥа Ушински Иеиқәиршәаз «Родное слово» захьӡыз арҵага шәҟәы аҟны ихы ирхәеит уаанӡа иҟамыз ашьҭыбжь анализ, синтез метод захьӡыз. Абарҭ зегь зысҳәо убриоуп, абас иҟаз еилаԥаҭаз, абас иҟаз аметодикатә еиуеиԥшым ахархәагақәа абарҭ ирылԥшаахны, иалаҳхрызеи ҳәа аҭагылазаашьа рыман ҳара ҳҵаҩцәа абарҭ арҵага шәҟәқәа реиқәыршәара ианалагоз. Даҽакгьы, ишԥалагеи, азин анбароуи аԥсуаа, егьырҭ амилаҭцақәа рхатәы бызшәа рҵатә еиԥш аҭагылазаашьа? Ари азҵаара аԥсуаа ҳҟны макьана иахьынӡахәҭоу иҭҵаам, аха иаадыруа ала, иара ари ахархәара ҟалеит ҳәа иԥхьаӡоит 1870-тәи ашықәсқәа рзын. Убри азыҳәан, значит, убыс ианыҟала, 60-тәи ашықәс убри ианыҟала, 1865 шықәса азыҳәан раԥхьаӡа акәны ишыжәдыруа еиԥш, Бартоломеи еиқәиршәеит аԥсуа анбан. Аха уи иара ихы иаирхәаз анбан еихшаларатә метод ҳәа изышьҭоу абни аилатата иҟазоуп, уи акыр иацәыхароуп анбан ҳәа ҳара ҳзышьҭоу. Уи анаҩсан, раԥхьаӡатәи иҭыҵыз аурыс анбан, раԥхьаӡа 1574 шықәса азыҳәан Иван Фиодоров иҭижьит, уи иахьӡын, значит, «Родная азбука» ҳәа. Убри анаҩсан Бартоломеи уи нбануп уҳәар рыцҳароуп. Уи иара излазбо ала сара уи убыс еиԥш ахықәкы имаз иреиҵеиҳаны аԥсуа-ақырҭуа бызшәа дырҵара, ақырҭуа-аԥсуа бызшәа дырҵара, аҩ-милаҭгьы аурыс бызшәа дырҵара. Уи анаҩсан иҭыҵит 1892 шықәса, ишырҳәаз еиԥш, Гәлиа ианбан шәҟәы. Гәлиа ианбан шәҟәы, Бартоломеи ихы ирхәаз анбан еихшаларатә метод ҳәа Иван Фиодоров еиқәиршәаз акәзар, Гәлиа Маҷарани ҳәа маҷк ԥхьаҟа ицеит, урҭ рхы иадырхәеит ашьҭыбжь анализтә метод захьӡыз. Зны-зынла убыс еиԥш азҵаара ақәдыргылон, Ҷоҷуа иҩымҭақәа рылоуп ишалагаз аԥсуаа рхатәы бызшәа аҵара ҳәа. Уи аҩыза агәаанагара ҳәа иҭахузеи, маҷк аиаша иацәыхароуп, 1860, 70-тәи ашықәсқәа рзыҳәан ауп аԥсуаа рхатәы бызшәа ашкол аҟны аҵара ианалага, ус анакәха, уаанӡагьы иҟаз Ҷоҷуатәи, Бартоломеитәи рхы иадмырхәар ҟаломызт. Андреи Максим-иԥа Ҷоҷуа ианбан шәҟәы ари зегьы реиҵашьыцра уброуп, аԥсуа бызшәаҟны раԥхьаӡа акәын ихы иаирхәеит, Ушински 1864 шықәса азыҳәан ихы ирхәаз, 147-нтә иҭыҵхьаз анбан шәҟәы аиқәыршәашьа ихы ирхәеит, ашьҭыбжь анализ синтез метод. Иарбан нас абри егьырҭ излареиԥшымзеи? Раԥхьаӡа иргыланы анализ синтез метод уи ҿыц ԥшьгаран ҳара ҳҟны. Анаҩсан акыр иџьабаа ибеит ашьҭыбжьқәа реишьҭаргылараҿы. Иара ииашаны излеиԥхьаӡо ала, аҵаҩцәа ирыҭатәуп аԥхьа иҳазҳәашьа мариоу ашьҭыбжьқәа, нас иаҳа-иаҳа, иаҳа иуадаҩу ашьҭыбжьқәа алагалоуп. Аԥсуа-аурыс ақырҭуа бызшәақәа ахаларҵага, аилазаареи аҷыдарақәеи, Андреи Ҷоҷуа иусумҭақәа рҿы дрылацәажәоит Аԥсуа ҭҵааратә институт абызшәа аҟәша аиҳабы Лили Ҳагба. Достоинство самоучителя в подаче большого разнообразного лексического материала, сгруппированного следующим образом: части человеческого тела, пища, напитки, одежда, обувь, посуда, орудия, мебель, рукоделие, шитьё, земледелие, цвета, растения, птицы, животные, числительные, времена года, дни недели и так далее. Учитывая тот факт, что мы осмелились сделать своё скромное сообщение перед уважаемой, состоящей из различных научных и других сфер аудиторией, будем говорить только об имеющих закономерный характер лингвистических особенностях, представляющих интерес при исследовании современного состояния абхазского литературного языка. Фонетические особенности. Первое. Употребление гласного звука «ы» везде, где он слышится. Исҭахуп, иуҭахузеи, иабоуҭаху, изуҭахузеи, иалхуп, иҳаракуп и так далее. Второе. Употребление полных форм местоимений, вопросительных и других слов там, где сейчас «ы» выпадает. Зегьы шәгыл, зегьы шәтәа, заҟаҩы умада, аӡбаҩы, аӡәаҩы, ачысҟаҵаҩы. Конечный «ы» теряется, когда ударение падает на первый или второй слог, аӡбаҩ, аӡәӡәаҩ, ачысҟаҵаҩ и так далее. Аҳәынҭқарратә университет алитература акафедра аиҳабы Диана Џьынџьал-ԥҳа лажәахә азкын Андреи Ҷоҷуа аԥсуа хәыҷтәы шәҟәыҩҩы. Ҷоҷуа дышқәыԥшӡаз еицырдыруа арҵаҩцәа, ауаажәларратә усзуҩцәа Дырмит Гәлиа, Фома Ешба, Никәа Џьанашьиа дрылагыланы, имч-илшара зегьы азикит Аԥснытәи ашколқәа реиҿкаара аус. Ҳара гәык-ԥсыкала иаҳҭахуп ажәлар рзыҳәан иахьынӡазалшауа абзиара, аҵарадырра рыларҵәара, дара иахьынӡарықәнаго аҟынӡа рышьҭыхра, аҵарадырра змоу ажәларқәа рыларгылара. Ҳара иаҳҳәоит, ажәлар рыбзазара аиӷьтәразы, рымч-рылшара арӷәӷәаразгьы уажәраанӡа иеиԥш, аринахысгьы ажәлар аҵарадырра рыларҵәара шакәу шьаҭас иҟоу, иҳәон Андреи Ҷоҷуа. Уи иусура аԥхьатәи ашықәсқәа инадыркны, ибзиаӡаны еилкааны иман аҵарадырра рыларҵәаразы, акультура ашьҭыхразы шаҟа ҵакы дууз арҵагатә литература, еиҳарак алагамҭатә, аиҵбыратә классқәа рзы арҵага шәҟәқәа. Убри аҟнытә, зегь раԥхьаӡагьы хшыҩзышьҭра ззиуз ахатәы бызшәа азы анбани арҵага шәҟәқәеи реиқәыршәара ауп. Ишдыру еиԥш, 20-тәи ашәышықәсқәа ралагамҭазы даара имаҷын аԥсышәала иҭыҵыз ашәҟәқәа. Шамахамзар, урҭ зегьы арҵага шәҟәқәа ракәын. Дырмит Гәлиа раԥхьаӡатәи ишәҟәы ажәеинраалақәа «Ахьӡыртәрақәеи» уи анаҩстәи «Арԥызбеи аԥҳәызбеи рышәҟәы» ртәы ҳамҳәозар. Убри аҟнытә, ахәыҷқәа ирызкыз аҩымҭақәа еиҳарак изнылоз арҵага шәҟәқәа ракәын. Асовет мчра анышьақәгыла ашьҭахь, раԥхьатәи ашықәсқәа рзы Аԥсны имҩаԥыргон аҵарадырра арӡра иазкыз аусмҩаԥгатәқәа. Аҵара рҵон ахәыҷқәа реиԥш адуцәагьы. Дара ашәҟәқәагьы рхыԥхьаӡара зламаҷыз ала, адуцәеи ахәыҷқәеи аԥхьаразы ирыдгалатәу алхра уадаҩын. Ҷоҷуа даараӡа ибзианы идыруан ахәыҷы иеизҳараҿы, иҟазшьа аҽанеибнаҭо, иҿиауа ицәаныррақәа еизҳауа интеллект рзы иара ахәыҷы ихаҭара ашьақәыргылараҿы алитература инанагӡо ароль. Уи еилкааны иман алитература есымша ааира ахәыҷы ианаҳәалар, игәаланаршәалар шакәыз имажәӡо апроблемақәа, апатриотизмра, аиҩызара, агәымшәара, аиашара уҳәа убас егьырҭгьы. Убри аҟнытә Ҷоҷуа иҭахын абарҭ зегьы рҭакқәа ахәыҷқәа ирыԥшаарц иара иажәабжьқәа рҿы. Абасала, еиуеиԥшым аамҭақәа рзы уи иҭижьыз арҵага шәҟәқәа ирнылеит еиуеиԥшым аматериалқәа. Иара ихаҭа ииҩыз ажәабжьқәа, ахәыҷқәа рдырра зырҭбааша астатиақәа, иара убас ара иаҳԥылоит еицырдыруа аурыс шәҟәыҩҩцәа, апедагогцәа Ушински, Крылов, Толстои рҩымҭа лыԥшаахқәа рҟнытә еиҭагамҭақәа. Убарҭ хаҭала ахәыҷқәа рзы ииҩыз, иара убасгьы еиҭаган арҵага шәҟәқәа ирниҵоз рахьтә ажәабжь лыԥшаахқәеи астатиақәеи зегьы еидкыланы, хаз шәҟәны ҳаԥсуа ԥхьаҩцәа ироуит 1962 шықәса рзы. Андреи Ҷоҷуа аԥсуа рҵага шәҟәқәа реиқәыршәаҩ иаҳасаб ала ари атема аконференциа иазлырхиеит Аԥсны апедагогикатә институт адиректор Ирина Кәыкәыскьыр. Иԥа Ҷоҷуа иҵегь арҵага шәҟәқәа аԥсуа бызшәа инамаданы, абри ародиноведение ҳәа аԥсадгьыл аҭҵаара, абри апрограммагьы даҿын, абри аганахьалагьы ацхыраагӡа ҟаиҵахьан, иара Аҟәатәи ареалтә училишьчеаҿы аус аниуаз. Иара абри аучилишьчеаҿы аԥхьаӡа иара иқәиргылеит аԥсуа бызшәа аҵара, иара анаҩсангьы абри аԥсуа бызшәа апропаганда дазҿлымҳан, иара иҟаиҵон абри ажәахәқәа мҩаԥигон аԥсуа бызшәа аҭагылазаашьа, аԥсуа бызшәа иахнагахьоу аҩыра, анбан, абри астудентцәа рҿы, иара дара арҵаҩцәа рколлектив аҿгьы апропаганда азиуан, убри аҵакы еилыркаар иҭахын. Услар ианбанқәа рхархәарала 1865 шықәсазы аурыс инрал Иван Бартоломеи иҭижьит раԥхьатәи аԥсуа нбаншәҟәы. 1892 шықәсазы иҭыҵит аҩбатәи аԥсуа нбаншәҟәы. Уи еицеиқәдыршәеит Константин Маҷавариани Дырмит Гәлиеи. Анаҩсан еиҭарҿыцны, иҵегь аус адуланы еиҭаҭижьит Андреи Ҷоҷуа. Ари анбан ахархәара аман 1926 шықәсанӡа. Уи ашықәсаны Бериа иполитика иалҵшәаны аԥсуа алфавит ақырҭуа графикахь ииаган, иаркын аԥсуа школқәа. 1954 шықәсазы иӡбан Андреи Ҷоҷуа иалфавит аӡыхынҳәра. Фаина Матуаԥҳа, Сасрыҟәа Гәхаа, Абаза ТВ.